Pandi ngakula ebi, ndi ngakula mumanye bimpe buanyi bua buimpe bua muana wa muena Kasayi. Bualu bantu aba bobu ne mfranga idi idi inyunguluka ku bianza bia bantu. Kadi hadibu kabayi ne mfranga to, wewe udi mumanye muntu wafumi kudi yewu mushiya bantu bonso bianza bituhu. Bivua bikengela bua ne, bantu bahetangane, bayila mfumu, bikale ne meyi a kumuambila. Tudi ne bana batekete bavua ne mfranga muaba eu. Bualu bukuabu mbobu ambuya bilonda, nuenu bakulu betu, basumbi ba muabu, nutu nuhetangana anyi? Udi muamba bualu bua tshia bushuwa. Parti wa UDPS udi ufuma ku nzala ya bungi. Mbenza 38 ans anu benda bakeba bukalenga. Bua parti ekulengelayi, parti wa UDPS il faut aller fort. Bua parti kuikalayi fort, ikale ne bantu bena mfranga. Mfranga ke udi yenza politique. Udi ukeba ba obi, udi ukeba bantu mu Mbuji Mayi emu ba soutenir parti. Katshiena kabidi parti ani wa kabualu kakese bua kuenza ka papa parti wa pouvoir. Ukeba ni kukana ni kulusambu ukeba bantu bonso. Papa udi wenza kubangila ni ku Lubumbashi, Lubumbashi, Mbuji Mayi, Kananga, Est muine wa Est uvu bamba Est awu wenza bua ni parti ikale ni mija. Meme ndi mumona ku Tshinsansa mudi Kamerhe wenda u preparer parti wende. Udi muteleje? Bipikale ni parti wa UDPS ikale bien. Ndi bua bien il faut tshinganyi? Tudi ne tudi ne tuyo ya bungi idi bua kuambuluisha parti. Tshintu mudi tshia pelemelese tshiatshia. Udi ukeba webe muntu wa confiance uteka muaba awu. Kudi couloir uvua bena PPRD batuila mfranga bua ikale ambuluisha parti. Anyishayi, tudi ne disanka dia bungi mununu nutulonda. Kadi ndongamu wa lelu tudi tuakula koku bua tshilumbu tshia corona udi mutututa bonsu buloba bujima, ututa ututa ti ni mu presidence ututa anu baluba. Lelu kumpala kua tuetu kubanga ndongamu tudi tuakula koku bua lufu lua mukulumpa. Ndumbulula munena utu tubikila kuetu ni Maitre Mukendi. Maitre Mukendi uvu tatu wa lutulu lua bunyi, tatu wa menji. Ndi mvuluka musangu udi bantu baya kuhula nzubu ya ba bipuita munua mfuanka. Maitre Mukendi walu mu Mbuji-Mayi diba dia kusungula nguvena wetu wa province eshi nguvena wetu wa tshimenga. Wasanganyi ba bipitona mfanga bakanyinangana kututangana. Uvua ne, ah, mema nyi nkuhuola menu, yo nyi nkututa mutu. Kakujetangana to. Tawu mukenji udi wamba ni, udi ubambila ni semena ya bui. Ndi mvuluka dituku adi. Udi ubambila ni, katuena diba dia kutandangana to. Tudi diba dia kuhetangana. Bonso bashadi bahu oto yeki ni mutuma bantu banyi bala bosha nzubu wanyi ye nto hetanganayi bua nuambuluisha muanenu muakunyenu mulunda wenu Felix Tshisekedi Tshilombo kadi Lufundu alu lulua luangata kabidi mamu Jeannette Ngoya uvua munanga kuikala kumubikila ne muambuyi. Mamu Jeannette mufuma ku Belgique wambikidi Ciola ngafiki ku Tshinsansa mema ne ah mawanyi tuasakidila ngasanki bikola ufika mu Mbuji-Mayi umbikila ngafiki mu Mbuji-Mayi Ngikisha koku monangana ni bana betu malaba tumonangana. Butshia umbikila meba a majilulu tshiolo dikwe lua tumonangana mvuluvulu ka kavula kavu katuta ngafiki mu 19h twasombi nenda ti ni mu 22h tuetu kuyikila malu bishi Kasai Kalumbandi muananyi, mudimu udi ukuata, mudimu muimpa. Nzambi nakuelela menji, nueta bantu badi bua kukuambuluisha. Mema hanyi ndi koku bua kukuambuluisha. Tuadi kuatshi mafoto, tuaseki. Wabenda muena bilela udi ngambila ka tshiole. Kono nsubila ko diamant ngela mu bijoux bianyi anyi. Ntu ne bijoux bianyi bia diamant. Eh, bitu anu mu tshibuta tshitu mbiluata to. Eh, mvuanyi kamona kamba bu wewa mudimu udi wenza mudimu muimpa udi bantu kabayi bamona mushinga wawu to, kadi ni tukuambuluisha. Dituku dingayi ku nganda njika mawa atu muntumina makuta bua ngela unite bua kuikala kubikila bantu mu mudimu mvua muya kenza nganda njika. Kadi lufu nkasala katoka, tudi bamanya mukulu kudija kadi katuena bamanya mukulu ku lufu nansha. Tuasakidila, tudi ne kanyinganyinga ka bungi. Buanyi lufu ndua luenda luangata anu baluba kueyi ku bukalenga bunene. Nanku lelu tshiena ngakula nkayanyi to, ndi ngakidila ku mukuluanyi mukuabu udi enda mu Mbuji-Mayi, ngamba tuyikila nenda atuambilaku, tueshanganaku lungenyi bualu yetu ku Tshinsansa kadi mulua kuenda ku Mbuji-Mayi. Franck Ciola wetu. Depuis 1960 te tudi ba souffrir nanku kuetu kokujimina ne tuya kuetu kakujiminyi to. Mukulumpa wetu awu ah. Mukulumpa wewe muditesha kokusi. Eyowa journaliste wa kwetu ntu nkubikila ni udi journaliste wa kwetu kamona kamba ka kwetu bua emission webu tuwenza muimpe nganyi ngumbusha tshia mesu ndi mumanya bua ni mema ndi mbuyi wa bilonda bua badi bamanya musoko mbamanya mu dina dia mbuyi wa bilonda mubanji wa tshiendelele ku mema. Kadi mbuyi wa bilonda Wewe kutunyema ku Mbuji Mayi kuya kasomba ku Tshinsansa, nuenu kuya kahua muoyi Kasayi. To, katuena bua kunyema kuetu to. Badi bamba ne, wa muangala kutudi njilu. Tetu tutu bumbuka musoko emu mu bukalenga bua tshikisu bua tshinyangu buvua muomu bukeba bua kutushikisha, kutushebeya, kujikija bietu bionso bituvua nabi, batushiya bianza bituhu, bahana mpangu mu lubilu. Anu bua ne tuvua tuambukula bulelela. Lelu ebu si mbukalenga buetu. Ah, ukamona meme tshia ngondo tshimula kuneko. Ndi nyendo. Mbua kuambila ne tshiena kwa katontu kuneko. Ah, e musoko wanyi mema tutu tuakuila diba dia dionso katu tulala tulu bua musoko yoto. Mbuyi wa bilonda tuambilaku nansha mudi kavula kenda kaloka tuambilaku tshilumbu tshia corona. Corona nyawe ndu tutanu bilubu bietu bidi habuyi ni mfumu wetu Felix Tshisekedi Tshilombo tshiamu. Udi kuona mona heba ni tshintu etshi mvita ya ya muinshi muinshi to. Kadi mikole. Papa ndi nkuambila bua ne corona udi umvua awu ndisama dia tshia bushuwa dienza mu lukinu kudi batoka ani bua kubutula muana wa mufika yonso. Adi umvua corona mulua mubuele mu lubanza lua mfumu wetu wa ditunga Wenda ubakula ba conseiller, ubakula ebi, ubakula ebi, mutshima wanyi udi ne kanyinganyinga ka bungi. Bualu bantu badi bafua abu si mbantu batuvua nabu ba meji bavua ku luseke lua mfumu. Bon, eu musoku wa Nzambi, ntu fier d'abord bua kuikala muluba. Musoku unudi bamona eu udi ne histoire minene. Ndi mumanye bihuhu bitu musoko eu umbusha, Nzambi utu ehula ku musoko udi umona eu. Ndi ngambila muana yonso wa muena Kasai muaba wonso udi utulonda, tshihuhu etshi ndisama dia tshia bushuwa didi dishebeya. Il faut kulonda meyi ne mikandu idi bamba kuela kuikala 1 metre ki mutu bimana nebe mutu kuikala 1 metre ne muntu ikala distance malu onso adi mona adi enzeka adi enza bua kututabuluja kabidi tetu bina baluba bikole menemene kututabuluja bintu bituakula lelu udi mumvua meme kwakula nkwambi ne ntu fier bua kala muluba diba di mfumu wetu adi tungwanta bukalenga watulombi bua ne tshiena musue muntu wenda wakule meme muluba tudi ne bukalenga to sima mumvu Achi kalumbanyi baluba bonso badihuekesha tudi badihuekesha mua bonso tudi kadi dihuekesha ditudi adi ke mumue ni eh, batuendele ne hankofi to benda batuenda to kabayenji nanku to udi muteleje udi mumona lita udi dapesa muenza moni mwana muena kasai yonso muenze litawu Muntu yonso adi anu inyikibua ne udi muluba, mona udi muenze litawu. Nanku bidi bikengela kutabala. Buyi wa bilonda, bukalenga kabatu banaya nabu to. Tuetu tuenda tunaya ne bukalenga. Bukalenga mombo ya tshia bushuwa, bukalenga kabatu banaya nabu to. Bukalenga ki ndibi ne ni dimatasha we kuangula to. Bukalenga tudi natu nuenze enu effort wa ku proteger bukalenga abu. Diba ditudi tetu batuma Felix Tshilombo Antoine bua ne kangata bukalenga, tudi benza mutu bamba kuetu bua ne tuatuidi mata muana ndabu we kuyi muheta bukalenga kufika hatu lelu wayi tuaba kudi bukalenga bukalenga butudi bangata bikena tubulama bimpe. Conseil umvua musue kufila munene munene ngua ne baluba balekela kuanyi kubengangana kubanga bilumbu kubanga bintu bia lukutu kubanga ku critiquer bukalenga buine nenu ku tshinsansa kuaka ninteka tshileja tshia ku tshinsansa ukamona muena bandundu muhenda ou bien muakule bibi bua muntu wabu kizenga uvu muaba awu kabena bua kuakula bibi to kadi pourquoi ni tetu matuku mina. Eji mfumu wa ditunga eji mene wanyi enza mudimu wa dianga bua tetu kubanga kumukondane. Ndi mumanya buanyi bana betu nutamba kunkomprendre. Nuvua balonda image yanyi ya ku hopital wa Muya. Mvua muakula image mutumina mfumu wa ditunga ne pamunyi udi ne reponse udi ufila. Bu kakuyi malu a coronavirus aa to, nunku hopital au manga bikadiku, malu onso a mimpe akadiku bua kuenzela hopital au. Kudi tumalu tukuabu tutu tuakula bua kutabuluja mfumu wa ditunga. Ki mbuanyi muha muoyi to mais tumuleja ne mfumu wetu tangila ku muaba wetu kampanda. Kadi manyi pourquoi tutu emission muaba eu to? Journaliste wa kwetu ndi nkufelicite bikole bualu mulue kuenzela emission muaba eu ndi ne malu a bungi a kuamba muaba eu. Tetu tudi bowa mayi mu piscine mu mu ndemu mu ndemu towa mayi mu piscine. Lelu bana badi bimana apa ki mbamanya nansha kowela to. Ku muaba hetu tuvua ku Mbuji Mayi eku mumvua heba buanyi wa juku heba buanyi wayi heba ngayi mu ville miba. Lelu badi bakuleja ville miba awu. Lelu emu ditunga emu badi bakuleja ville miba. Kadi muaba unudi bamone eu kuvu bana benza tuenze malu etu wonso muntu mwa muvu cinema bien tuye tumona cinema bana badi retrouver lelu emu Mbuji Mayi mudi cinema. Mbuyi wa bilonda spectacle. Mbuyi wa bilonda ni tuakula bualu bua bua miba bantu mbamona tukeba tuakula lelu nanga nanga ha lufu lua bantu babenda bafua mu presidence mfumu wa ditunga kenu umona nyi? Ndima wa fumu kudia muaba lufu nkasala kato. Tua fumu kudia nebe mission musangu mushala bua mukulu wanyi mukuata mu njila mushebeyi kayi mufuna nansha lua lua disama didi luedi to. Katuena tusanka bua benda bumbule bikuji bia kuetu. Udi mona bantu bonso aba tuenda tukola tudi bamanye ne tudi ne maitre munene wa kuetu. Tudi nende tumutele tumvua bimpe nansha bamusambuna mu kasala ngamba ne bia tshia bushuwa. Awu muntu udi ukumbana mua budi awu. Mais lufu luenda ndunyingalaje bikole. Umanye bua ku kushumbula mutshi mudi wa kalafulu kulua kuukuna kabidi lelu ki mbualu bukese bua kulua bukole bukavuabu to. Parce muaba au bivu bibliothèque bijima bisomba. Musoko udi mumone udi badi baulama musoko mudi mumone emu. Ndi mvuluka tshikondo kampanda ngasu kuyikidila bualu abu. Tutshivua ne mulundu wanyi mukuabu bourgmestre bantu bonso mbamumanye Kazadi Benoit uvua bourgmestre wa commune wa wa Dibindi. Diba didi rebelle ilua bua kubuela mu Kasaï tuakimanyina rebelle bualu bundi ndonda ki mbuimpe ku bisanji to me ndi nuambile tuakimanyina rebelle edi diba tuakimanyina bishi tubayimanyina ni diyi dia musoko bamba bua kanena ubuela to bualu bundi ngamba kazadi mua budi mumanyi Ndi musue kuamba tshinyi? Ndi musue kuamba bua ne, diba dia nunku badi baya ku masambila, badi baya ku masambila abu, badi baya kalala tulu ni ku mukuna, badi bakalala tulu bakalomba Nzambi ku mukuna. E diba ndia kuenza modele wonso bua ne ebu bualu buanyi bumbuka parce que disama dibi dibi bikole edi disama bikengela musoko mujima udimanyina. Wami babaya ku masambila baya, ba mfumu ba kabukulu bajuka, bakishi bajuka. Ba bakishi bonso ba kuetu tubela mbila tubambila bua ne edi disama diangata tshimuanyi mu Congo, bualu edi disama diodi dilua, katuena ne muaba nansha wa kuteka bantu to. Ele meji ne, katuena nansha ne muaba wa kuanyi kuteka bantu to, kadi disama diodi dilua munemu, nedilue kushipa bantu bungi kayi? Nanku meme tshiji tshianyi, meme tshindi ngakula meme dianyi edi diba, musoko udi wimana kulu, musoko udi ukeba bikuji bia ditunga, ni mba mfumu, ni mba pastere, hetanganayi, kasambilayi nenu, nutu nuenza nenu bishi? Tetu tutu tutemesha nkunyi, tutu tuela mudilu, Tutu tuenza nu ndayi enzayi mudilu wenu awu kumudi baluisha bualu bua nunku eu disama ndi nuambile te tudi bana ba mu Mbuji Mayi eh Nzambi kakutulekela to tudi ni Nzambi kabia kuenza bualu to ni disama adi Nzambi wa mu diulu muteleje dikenga d'abord tuantu tukenga tetu binaba disama adi dibanda kabidi ha mutu ahu tufuma ku kolera tufuma ku ebi ebi ani batoka bamue bamue batuelele bintu abi tuenda tufu Dikuabu adilo kabidi katshi ki mmuomu to. Bon, ndi musue kuamba tshinyi? Ndi musue kuamba buanyi edi diba tudi dijinga ne muntu yonso. Oh, meme ntu ngondoka ni bua kuondo luaku. Mfua luse. Ndi ndomba ko kudi mukulumpa Freddy Tshibangu Kabula. Ndomba kudi mukulumpa Jose Mpanda Kabangu, recherche scientifique. Siki diba edi, Mpanda wetu. Kuena mu bukalenga bua kukeba makuta to. Wewe wanyi Freddy Norbert Luzau, kanuena mu bukalenga bua kukeba makuta to. Tudi banumanye bimpe, nudi mu bukalenga bua kuambuluisha bana benu. Ministre Jose Mpanda Kabangu, tudi tukulomba bua ne bionso bidi wenza. Wikala kututumina tuleja baluba bonsu badi batu batulonda bwanyi nunuenza tshintu kampanda tukansanga bua tuetu tudi bamanya amani katuena nuenza mudimu to ki mutu tuetu tuela meji Fredy Tshibangu tudi bamanya amani katuena nuenza mudimu to ha nuikala numuambila bwanyi tshinyi tshitu bua kuenza kuetu Ye nansha Yezu uvua ni kuabu. Ah. Ah. Yezu uvua kuabu. Yezu uvua ni kuabu. Tetu uvua mu musoko emu tetu nebe we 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 uvua kuenza emission muaba eu. Lelu su tudi bimpe. Bualu tudi ne bukalenga bua UDPS, bukalenga buvua muntu yonso muntu yonso ujinga bua ne tubuangate. Fila kulueba lungenyi, Felix Tshisekedi Tshilombo enza tshinyi? Enza mudimu ne banganyi? Mfumu ndi ngamba nunku, nansha Yezu uvua ne bana babu. Securite weba, enzulula ceinture weba, enzulula ceinture weba. Ah. Keba bantu beba ba confiance ubateka. Ni asha banene ba basalayi abu, teka beba bantu badi mumanya bana benu. Bateka bualu kabili uvua muabeni bukalenga uvua uteka bana babu kakuvua muntu nansha umue ufionona mukana to. Udi muteleje? Kakuena bualu buwenza wewe muaba eu bua tshia bushuwa budi wewe kama sha Kongo udi mumone eu. Tudi tukeba Kongo akudimuka momu. Unaona ba jona bonso badi mu prison abu bana abu ba recuperer bantu bonso abu. Bukalenga benu kena busesuka to. Bukalenga tutu natu bibeta bibeta to nansha 18 ans kutu kutu decevoir to. Kutu decevoir to. Kadi bantu badi benza nabo mudi Kasai aka bua kukakaja bimpe bidimu biobi bikese au moins au moins 10 ans bua kukakaja bimpe kaloka bimpe. Tshilejelu tshia mona premier ministre Matata Ponyo mushala mu ditunga emu premier ministre muakaja kuabu muakaja kuabu kulua bien mpindieu tetu mpindieu bua kuakaja kuneka ifua tutshina muntu anyi to tudi batatshila bikole bukalenge ba bungi badi bafua badi anu baluba bindi ngamba ebi nansha mu archive ba bungi bavua bafua bavua anyi baluba. Nuenu ke bantu Felix enza ngayende nuenu ka nuenu Ndi ngamba nunku eu. Baluba bakuabu. Tshilejelu tshindi nkuhesha munemu. Ndi mumanye tshikondo kampanda papa Etienne walu mu musoko emu. Kudi bana ba musoko emu bavua uyikila nabu usomba nabu uyikila nabu mudi Izalele utu mumuambula mu mashinyi balua ne mukulumpa too ne ha bonzolo mashinyi enda tudi balama mise meme bua buanyi meme ndi mona mashinyi a vere a a a amera awu adi akengela kuateka mu rond point wa wa bakuadianga tuateka tumone ni Tshisekedi uvua muendela muaba eu risque mpindievu muntu au risque tshikondo atshi. Tumvuija bimpe mbuyi wa bino tumvuija bimpe Israel Mukendi muenze binganyi bidi kayi mudi retrouver mu bukalenge emu ki tshiena muamba ne mudi mu bukalenge to bua muntu adi retrouver to mais muntu ikale bimpa bua UDPS kuikala bimpa il faut tuikale ne bantu bena makuta hani ma UDPS mudi ba veka boshar bantu aba badi bakengela bua ne ba soutenir UDPS ni mfranga yabu franga ya mbulamatadi mienza bu mayi a lubilanji kayakukama to. Babange kuyidya kudi Mobutu too ne lelu batu bayidya. Kakuena mfranga ya lama iyeya haji mbuka yenda mu bukalenga bukua muntu walua nyanya ni mfranga ayi. Nangu bibikele mfranga ayi udi wenza nayi bana benu. Bana benu bikale ni mfranga Mbujimayi alukile ni makanda bua Mbujimayi kualukile ni makanda bikengele bua ni mfumu wa ditunga nkayende utangile to vie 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 kaboshar mukendi Israel kebayi mukua muntu nganyi batela bonso nansha batanu tshilejelu udi uba soutenir Mumweni katuena baluba katuena ni baluba ba decider to. Bindi ngakula ebi ndi ngakula mumanye bimpe buani bua buimpe bua muana wa muena Kasai bualu bantu abo bobu ni mfranga idi idi nyunguluka ku bianza bia bantu kadi hadibu kabayi ni mfranga to wewe udi mumanye muntu wafumi kudi yewu mushiya bantu bonso bianza bituhu. Bivua bikengela bua ne, bantu bahetangane, bayila mfumu, bikale ne meyi a kumuambila. Tudi ne bana batekete bavua ne mfranga muaba eu. Bualu bukuabu mbobu mbuya bilonda, nuenu bakulu betu, basombi ba muabu, nutu nuhetangana anyi? Udi muamba bualu bua tshia bushuwa. Mu bantu bonso nansha basomba, malu katu ahangika to. Kadi hatukadi tuakula bualu bua interet general, tudi oblige wa kuhetangana. Tudi oblige wa kuhetangana. Tshiena ngenza publicite wa muntu to. Hadi muntu muenze buimpe bu bushala buimpe nansha nansha ku nshikidilu budi anu buimpe. Mbantu bavua ba risque vie. Diba edi mvikengela tuikale tubamona bobu abu tshishala exemple wa kuitabuja bua ne lite bidi bikengela kulite. Kadi umanya bantu ba bungi mbambuluisha UDPS, bantu ba bungi ba donateur, tuvu ni donateur ya bungi mu UDPS. Uh, tuasakidila kudi mukulumpa Israel bualu ni mvuluka avu president Etienne, president Felix mulo mu Mbuji-Mayi. Utu mubanda koku mu mashinyi enda. Mashinyi antu bumvua ne batu baambula kudi bantu. Batu baambula Hadi mashinyi hadi awu. banyungisha ndeka. Fatshi utulu kubuela mu mashinyi. Mashinyi a mukalenga awu. Tini lelu atu mafu. Mashinyi atu mafu bua bungi bua musukusuku utu muenzeka dituku adi. Nanku anu muudi ungambila bua tshitu mua kubikila mukulumpe Israël to. Bualu ba vieux betu probleme wabu wanyi ki mbasua Ki mbasue kudiatula to, anu kudisokoka. Nudi nudisokoka ti ndiba kayi? Udi umona bintu bia nanku awu? Hikala wewe ukamona kamba kuyi mukamukeba to, nyeye numanye bishi? Tetu, Kadi hikala kayi musue kuakula to. tetu kubadi bomekela malu awu bua kuakula. Diba dia kolera wa muna ni somo ni tuakudi, tuakudi. Hopital asi bamusami ni manga, balu ni manga balu kufila. Kudi malu adi mfumu wa ditunga yenda mumanye to. Bikengela nini bantu mudi bambuya bilonda bakula. Atu tuakula image eyi ni mufikile nya ilonda. Mais ndi mukulomba ni londa image eyi ani après mvita itudi nayi eyi. Après disama edi wewe kulonda image kulondi mpindieu to parce que eyi mpindieu tudi mu etat de guerre. Katuena bua kuakula malu a pouvoir a binganyi to tudi ne objectif umuehele. Kakuena pouvoir biobi bine bia masama bienda bijana bilobu bietu. Baluba ki mbatala ki mbatabala to. Non, udi umona bua lufu lua muana wa muena Kasai ku luseke lua mfumu, cholera yeye muine ni cholera disama nganyi? Corona. Uvua muluile yeye anyi ba conseiller ba mfumu anyi? Bua buikale bobu anyi bafua bantu batuvua batekemene ba bikunda badi bua kulama bukalenga benda bobu anyi bafua anyi? Ndi ngambila mfumu vraiment. Mfumu asoma ni banganyi? To mfumu udi umona mudi muntu yonso udi wenda eu nansha wewe udi ha buloba udi umanya ba pire wewe. Akeba bantu badi kabayi bua kutrahir to. Bukelenge bua tudi nabu nyota. Tudi nabu nyota pardon. Bua ye ku reussir bimpe enza tshinyi? Bantu ba meji bikala bana babu ku luseke luende. Meme ndi mvuluka tshikondo tshia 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 Kabila bavua benze bishi? Mona muntu wa balubula nunku angata ne meme ndi mukumbuji. Ndiye banganyi mukumbuji. Mukumbuji wa bena nganyi? Ndi wa, wa ku Equateur. Ndi Bua tshinyi bavenze strategie yonso ayi? Bua kueta mudimu. Pourquoi pas tetu kutu mua kubienza mpindieu? Wante dina dikuabu nansha ni ndia mu Kongo, hebu muluba. Tshibi ku luseke lua mfumu. Bua kabidi kuamba ni oh baluba bayi tshibungi. Non, bintu bionso bidi anyi strategie. Nanu nubenga nenu strategie, bukalenge kayi butu kabuyi strategie? Bukalenge bunudi bamone ebu, nudi bamanye bimpe mutudi babutatshile. Wangambile tshintu tshikuabu wamba ni bantu bonso badi benza nabu mudimu abu mbivi ba makuta, mbasua makuta. Pinyi hadiye wenda anu bakuata wenda ukuata wenda ukuata. Atshi tshivu atshi mu divers. Ah, tuambila natshi. Non. Musansu mvu mukumvuija nyeye eu. Ndi ngambulula bimpe. Mfumu udi ne luonji lua bungi. Bukalenga budi bufuma ku dijika ebu buvua bulekelela bantu makuta. Bantu bavua badiretrouver benza midimu biba tusa kabayi babakuata to. Mpindieu bukalenga buende yeye ebu Wewe muenza ani bilele mu prison udi muteleje ki mbibi to mbimpe udi wenza bimpe me wamanya wa kudiumbusha dia tutshi nyokila ani mumbusha mudi lonso mujima mo malu adi akengela strategie kala koko parti wa UDPS dufuma ku nzala ya bungi mbenza 38 ans ani benda bakeba bukalenga bua parti ekulengelayi Parti wa udps il faut ala fort bua parti kuikalayi fort ikale ne bantu bena mfranga franga kudi yenza politique udi ukeba ba obi udi ukeba bantu mu mbuji mayi emu ba soutenir parti katshiena kabidi parti ani wa kabualu kakese bua kuenza ka papa parti wa pouvoir ukeba ni kukana kulusambu keba bantu bonso papa Udi wenza kubangila ni ku Lubumbashi, Lubumbashi, Mbuji Mayi, Kananga, Est muine wa Est uvu bamba Est awu wenza bua ni parti ikale ni mija. Meme ndi mumona ku Tshinsansa mudi Kamerhe wenda uprepare parti wende. Udi muteleje? Bipikale ni parti wa UDPS ikale bien. Ndi bua bien il faut tshinganyi? Tudi ne tudi ne tiyo ya bungi idi bua kuambuluisha parti. Tshintu mudi tshia pelemelese tshiatshia. Udi ukeba webe muntu wa confiance uteka muaba awu. Kudi couloir uvua bena PPRD batuila mfranga bua ikale ambuluisha parti. Bon, tshiena bua kubiamba ku television to. Bintu bionso abi bikengela ne ma strategie adi akengela kuangata bua ne parti ikala fort. Ki lelu bukalenga bujika parti ushala kayi makuta, bana parti kabayi makuta. Tuhingana mu lukota lumue lumue alu. Bualu kayi ni bantu bonso ni banyema ni bakabuela mu maparti kala ne makuta tshikondo atshi. Wanyi mona bantu ba bungi benda banyema mu UDPS. C'est ce que je te dis. Tuanyi tukeba stratégie kayi udi bantu badi bakengela parti. bua kudiretrouver. Dividende didi umvua babikila mu politique dividende adi bibikengele bua ne bena dipesa badimona habu. Ki mbabaterekele bo bua ne endayi ne dina dia Yesu yeye muena makenga. Mm -mm. Pourquoi pas mwena mwene depesa kushala ndo PAD? Non non non, je dis la vérité. Pourquoi pas mwene depesa kushala ndo PAD wa miba? Bwalu nikale kwa turenda quelque chose wambulisha naku parti. Chinois sina mbula mbongo. Idi mbula mbongo kuntweku, kuchibweku. Uri kuntele beni depesa bali momba bang. Kadi finalement tuvute tu soutenir pouvoir eu bwani hatu tumuheta ani bantu bakalakala bakubere bangu dia makutaka. Non, c'est pas comme ça. Bualu Je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Oui. Bualu bukuabu nyuma mama buanyi. Bua tshinyi nuenu numona anu mu mabua ki mudi makuta. Mu sante si mudi mudi makuta. Mu culture mudi makuta. Bua tshinyi nunu nukeba nuenu anu diamant. Muntu yonso udi ulua ye mu Kasai. Bua boba mosha poste udi ukeba yeye anu mu diamant, mu diamant. Tuasakidila wa bungi mukalenga journaliste muena lukongo luimpe udi uya nansha ku nansha ku ku madimi eku udi umanya bungi bua chomeur idi mu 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 UDPS chomeur idi mu idi mu UDPS idi kayi ne mudimu to idi bungi kayi lelu ebo batumanyi tutumba bamba buanyi no tudi dijinga ni 1000 personnes bakenza mudimu wa madimi kote wa tshibua tuteka nansha kote wa kuetu kuba kodileko benza muaba wonso wa madimi eske ni umona bantu onso benda tshimue to anyi umona tudi ne capacité ka kuenza bintu bionso abi mais bibikengela volonté bualu kayi ngamba ni bintu bidi ungebeshe bikengela ni masama ajika tule tuenza nebe emission wakuambila malu mfumu malu bualu au tshidi ni malu a bungi a masama udi muteleje edi baki ndia kumvua yeyo mission to ninkulomba ni umu umuenze bua ni umuele nansha après disama dikadijika bua ni mfumu atulonda Tudi mu confinement muki muimpa wanyi batulonda bimpa ba mama Adele ba mama Adele Yombo batulonda bantu bonso batulonda diba dia confinement eyi bua benda babifunda mu mabeji abu bua nadi biana bijika to tusua kumvua to baluba ba decider mu malu onso mu makuta mu makalenga tshisusi wetu tuetu nyeyi awu papa Victor ba mutombo dikembe nudi koku. Diba diangatshi Kabila Kabila wa muana fils hangatshi bukalenga umanye bavua mfranga mu musoko emu muvu ba kansebu bavu ni mfranga kansebu vu bueja losa ludisha Kinshasa mujima o katuvu bamanya ba indien katuvu bamanya banganyi bavale biadia to bavu ba congolais politique mubi wa bukalenga bua yewu buayi bua bua Kabila ebu wa kudetruire bantu bonso bashale bianza bitupu bahana too ne mabatu avu benda nawu bahana alo babikile ba indien bakile ba libanais bikale bakaba ba gerer difu dietu musansa kayi usangana muntu wa kumpala diula ne mpiodi mu tshinsansa bakuambila ne Mukaji wa mfumu wa kale Olive Lembe ye ku muena mpiodi yonso ya ivuidisha bakinua kadi ngambile mukua muntu nete yema kutubisha kudi miaba idi ikengela buanyi muana wa muena Kasai ikale bimpe ndi musanka ne tshintu tshia kumpala tshia port wa Ndomba bualu bintu bidi mfumu wende wenza bimpe tudi tusanka nabi tshintu tshia port wa Ndomba Bangambidi ne sima mulala mu mukabeya kamuanga sima mulala muaba awu atuamba kutua malaba malaba mukuabu sima adi ubuela munemu hadi musoko ne nzala bantu bani batata kabakumona effort yonso idi benza 38 ans to bantu ni babanga kunyingalala bantu ni babanga bantu kabakala kabidi aleze to ni babanga kushishote bakadi banyinga tetu bina bakengela bukalenge ebu tetu lelu tutu souffrir kabiena bikengela bantu banyingalala to il faut promettre bantu mutu baba promettre mu 38 ans vu bantu ba supporter tubambile ni to nansha bishi butuku ni butshi tumanye tshitudi tuenza kadi bua tetu kuenza malu onso atudi bakula neba muaba eu il faut parti wa UDPS ikala fort bua kuikala fort il faut makuta abuela mu parti kabiena bikengela parti ikala kabidi manje to ba homme fort badi bua kukuata parti il faut kuba soutenir ni mfranga udi mumanye bimpe bua ne Eu muntu eu tumue ni depesi tuenze midimu kayi? Ah, tusumba bintu biende ku Zambie, tuenza nunku enza nunku eu. Tatu ali mutangidila mueshe 200 mille enza mudimu. Uvu mudi bintu bienza. Maobi a parti. Aba batu bantu ba bungi munemu si badi benza diama. Mena ali bakala na nyema. Mais tudi babamanyi. Kadi meme mudi wenza recherche scientifique, kaba kungambuluisha to. Bantu abi bikengela kubasoutenir. Hanu nusoutenir muntu awu. Kapa mama ni badi kusoutenir badi badi kumputa bakasumba mangosa basumbe basumbe to. Tuantu tubanisha nashangana jike kubasoutenir. Madimi a makesa bantu bena lukasu. Kutangila chef wa localité kutuma mbia kuela mu madimi nkayamu kwenda kuabanya mu village yonso ayi bantu aba bakuna bintu abi bintu biboba mbujimayi bafane nzala mbintu bihehele bibikengela kubienza nangu bibilombani bantu volonté ki président wa ditunga wa turuka kuchinzanza kula mwabe kula kunwenzele bintu abi to. Il faut tetunga yetu tudiangata en charge. Tshisekedi muomba bwalo apo tudiangata en charge, mais tudiangata en charge haikwenda jikutaka diko kwanyi. Twasakidila mbuyi wa bilonda bantu mbateleja papa Victor Muleka tukweleba moi mu Canada, papa Doris mu Afrique du Sud, mama Jeanne Ngoya tukwela heba moi. Malu akasai nga bunya twetu kwakula maita bunyi lelo tukebanu tuvuluja ku mfumu balu mimpa bikala bifumina mu Kasai. Frank Chola wetu. Depuis 1960 tuli basouffrir nangu kwetu kokujimina netuya kwetu kakujiminyito. Wetu ao jina jani Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi mwenza tudiombetu mutuipatshiletu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamue kuambuluishangana twetu bonsu lumono lua tudiombetu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangala kabuloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasai mu province wa Kasai kakudi bitala bidianza kusama province udi munkatshi mua ditunga mukosolola katshia ku tshidimu tshia binunu 2015 mu bitupa bisatu Kasai Oriental, Lomami ni Sankuru badi momu bua biapa lukama 68 mbaluba badi ni nikadilu yimwe muakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mudiama fer malakite kadi badi mu province eu mbalanda bafela batshaye bena Kongo bonsu ku bulanda bwabu bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukayi bena Kasai mbamuangala mundongamu yetu tudi twakula bua kutanta kwa bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasai mutoke Kasai kakudi bitala bidianza kusama katupa ketu ka buloba kadi kayamvula kengelela ndingenza documentaire ndongamu ya ngikadilu ya kwetu bia kuseka sendema ngumu anyi maluba mumuakulu wa kudibela tshiluba tshia bankambwa malongesha mu manayi mianda ya lelu-lelu anyi mapiamapia mianda kabukabu idi yenzeka kwetu Frank Chola wetu ntudiomba twahaluntandala mu YouTube tudi dijinga ni dikuatshisha dienu Frank Chola wetu ntudiomba tudi tukungwila mu Kasai Oriental bonsu pamu bua kuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu.